Паян Аркадий Айдак ҫуралнӑ кун. Пурӑннӑ пулсан тӗнчипе паллӑ чӑваш ҫынни 80 тултармаллаччӗ. Ҫавна халалласа Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗнче ӑслӑлӑх конференцийӗ иртрӗ. Студентсемпе вӗрентекенсемсӗр пуҫне унта хуҫалӑх ертӳҫисем, агропромышленноҫ комплексӗн ветеранӗсем пухӑнчӗҫ. Аркадий Айдак ятне пӗлмен чӑваш ҫук. Хӑй вӑхӑтӗнче ӑна Совет Союзӗнче Андриян Николаевпа, Надежда Павловӑпа танлаштарнӑ. 60-мӗш ҫулсенче «Огонек» журналта Айдак ертсе пыракан «Ленинская искра» колхозӑн ырӑ ӗҫӗсем ҫинчен илемлӗ фотоӳкерчӗксемпе пысӑк статья пичетлесе кӑларнӑ хыҫҫӑн пирӗн республика пирки пӗтӗм ҫӗршывӗпе калаҫма пуҫланӑ. Инҫетре пурӑнакан чӑвашсем тӑвансемпе мухтанса пуҫӗсене ҫӳллӗ ҫӗкленӗ кун хыҫҫӑн. Андриян Николаев космоса вӗҫнӗ хыҫҫӑн чӑвашсем тепӗр хут чун хумханӑвӗпе мӑнаҫлӑха чӗртекен ҫутӑ саманчӗ пулнӑ ку. Ял хуҫалӑх академийӗнче Айдак ячӗпе ирттерекен конференцире ҫут ҫанталӑкпа вырӑнлӑ усӑ курни тата экономикӑпа пурнӑҫа аталантарас ыйтусем тӗп вырӑнта пулчӗҫ. Малтан Ленинская искра колхозпа унӑн вилӗмсӗр ертӳҫи ҫинчен ӳкернӗ фильм курчӗҫ. Андрей Макушев ректор Хӑнасене сцена ҫине чӗнсе конференци пуҫарса ячӗ. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов Аркадий Айдак ӗҫне манса кайма пуҫларӑмӑр, республикӑмӑрти ял хуҫалӑхсенчи ҫӗрсен 70-80 проценчӗ паян та эрозипе сиенленет терӗ. Пухӑннисене саламласа Айдак юбилейӗ мӗнпур халӑх уявӗ тесе академире вӗрентекенсемпе специалистсене хисеп хучӗсем парса чысларӗ. Агропромышленноҫ канашӗн ветерансен председателӗ Петр Ивантаев чунӗпе Айдак ҫав тери ҫирӗп, нимрен те хӑраман хӑюллӑ ҫын пулнине палӑртрӗ. Ун пек хресченсем малашне те тупӑнсах тӑрсан ял пуласлӑхӗ курӑнать терӗ. Хӑй пӗлет пулсассӑн та вӑл ҫынран совет илме именсе тӑман. Пӗр вӑхӑтрах ҫак хуҫалӑхра 53 специалист аслӑ шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн ӗҫленӗ. И тӗрӗссипе каласассӑн Совет Союзӗнче вӑл вӑхӑтра Мӗнпурӗ те 7-8 лаборатори анчах пулнӑ. Ҫак хуҫалӑхра ӳсен-тӑрансене ӳстерни, апат-ҫимӗҫ или ытти япаласене ял хуҫалӑхӗнче илекен продукцине хакламалли питӗ лайӑх лаборатори пулнӑ. Аркадий Айдак дипломпа ял хуҫалӑх специалисчӗ пулман. Ял хуҫалӑх институтне вӗренме кӗрейменнипе хирӗҫри пединститутра филологи факультетӗнче вӗренсе тухнӑ теҫҫӗ. Ҫавах та пурнӑҫ шӑпи ӑна ял хуҫалӑхне илсе ҫитернӗ, паллӑ ҫын юбилейне тӗплӗ хатӗрленнӗ академире. Фойере фотоӳкерчӗксен куравне вырнаҫтарнӑ. Андрей Макушев ректор министерство пулӑшнипе юбилей ячӗпе студентсене Ленинская искра хуҫалӑха илсе кайса кӑтартрӑмӑр. Унта йӗркеленӗ пурнӑҫ вӑл этемлӗхпе ҫут ҫанталӑк килӗшсе аталанма пултарнӑ тӗслӗх. Ҫак опыт студентсене вӗрентес ӗҫре питӗ кирлӗ тесе палӑртрӗ. Айдак ӗҫӗ ҫын хӑйне кирлине пурнӑҫра ҫут ҫанталӑкра сиенлемесӗр, кайӑк-кӗшӗке сыхласа хӑварса туса илме пултарнине кӑтартакан ҫав тери чаплӑ опыт тесе шутлать экологи министрӗн ҫумӗ Владимир Кузюков. Паянхи япаласене ун чухнех курнӑ, мӗн пулассине вот йӑнӑшӗсене те паянхи кун эпир вот удобрени илсе укҫа тӑкса тӑрӑшатпӑр пысӑкрах урожайность илме, но ҫав вӑхӑтрах удобренисем те лайӑхрах ӗҫлеччӗр тесе пирӗн вот Аркадий Павлович тунӑ ӗҫе ҫак плодородине сыхласа хӑварас енӗпе ӗҫлемелли нумай паян. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осиповпа Михаил Солин.